Akabirya nakahe muri ko murakora mu ntara ya Bubanza, ko tubona ko umenga umupira uriko uratera imbere cyane mu gisata c'abakobwa? Umugwi w'abakobwa narawuhaye ikibanza, muga sinahevye kandi n'umugwi w'abahungu. Nk'ubu nobaha akarorero, nk'ubu équipe nationale yagiye gukina muri Congo, harimo umwana wiwanje yiga mu mwaka wa gatandatu yaserukiye équipe nationale, yagiye ajanye n'abandi bavuye ngaha nyene mu myiteguro. Ubu baraye bakinye na Congo ejo, bisigura yuko match retour bazoyikinira mu Buganda. Ivyo byose rero biratuma abana banje b'abakobwa bamaze kubona nk'uyo mwana ariko araserukira igihugu, bamukuye mu ishuri mu mwaka wa gatandatu agiye guserukira igihugu, biratuma nabone baca biyumvamwo kugira ngo barabe yuko bomera nk'uyo mukobwa wundi mugenzi wabo. Ko batazi umuyobozi wa Koforu Seno, mutangure mutwidondore. Nitwa Ntegereje Imana Godance, ndi umuyobozi nyene nk'uko mubivuze wa Ecofor Seno guhera muri 2015. Umugwi wa Ecofor Seno uhejeje gusezera muri finale umugwi wa Ecofo Musigati. Mbega nigiki mwarushije umugwi wa Ecofo Musigati? Mu bisanzwe, nk'uko mwabibonye, tugitangura gukina twagize ibibazo vyinshi cyane bijanye n'abakinyi bacu bagiye barakora amakosa mu kibuga, bituma baronka amakarata ashika abiri yose atukura. Dukina rero tudakwiye, ari abakinyi umunani mu kibuga n'umunyegori w'icenda. Abaro ba Musigati twabonye nabo bari abakinyi kandi bitunganije neza kandi banabishoboye, wanashaka nta kintu kirekire twovuga ngo twabarushije, kiretse ko ari abakinyi twari tumaze n'ubundi guhurira muri finale tukabatwara igikombe nk'uku nyene. Nitwa Nimubona Noel, nkaba ndi umuyobozi w'ishure shingiro rya Musigati ya mbere, ishure ryegukira Ekereziya Katolika kandi rikaba ari ku mutumba nyene wa Musigati. Mu bisanzwe, nk'uko bavuze ati haburana babiri hagatsinda umwe, mu vy'ukuri je ico mbona ingorane yabaye nuko abakinyi bacu bamaze kubona yuko batsinze, bashatse kumera nk'abagabanya inguvu, hakongereza inguvu kugira ngo tuzigame intsinzi twamaze kuronka ubwa mbere. Nico mbona niyo ntambamyi yatumye dutsinda ubwa mbere. Bo irya motivation turayisanganywe kuko twabonye ko bamwe bihebuye naho motivation yagumyemwo, muga hariho bamwe bari bataye intumbero nyene. Murabona yuko bahuzenze, barahuzenga kubera iki? Kubera nyene bihebuye, kuko uwakina gatanu bamuhaye rouge, uca wumva yuko ukina kane nta mahoro asubira kuronka mu mutima, aca ahungabana. Hanyuma umunyegori avuyemwo na gatanu akavamwo, umva bose ni défense gusa, inyuma hari hasigaye harangaye. Mugabo turababwira ati mwebwe nimukine, ntimugire ubwoba, bano bantu turabatsinda. Mbega muri ko muraraba ugwaruka mureze uno munsi, mubona kazoza ari akahe mu mupira w'amaguru? Mu bisanzwe ibaye inshuro igira kabiri duhurira muri finale n'iyi ekipe nyene dutsinze. Ubugira gatatu twatsindiwe muri demi finale n'iyo ekipe nyene, bisigura yuko rero twebwe kubona dutsindiwe nk'ubu mwino finale, nukuri sinovuga yuko ari ukubura abakinyi bakina, abakinyi turabafise, gusa nuko nyene ama chances yo gutsinda bibera umwe, ntibishobora kubera babiri mu rukino, ntibikunda. Ecofor Ruseno iserukiye igihugu ku nshuro ya kabiri. Mbega akabirya nakahe mugiye gukora mwa zino nkino na Marija mugiye guserukira igihugu cacu c'u Burundi? Akabirya tugiye kugira, kuko twaragiye turabibona, turatwara abana nk'uko ngaho iwacu mu Burundi baba babikeneye, mugabo ushitse hariya usanga ari ibindi bintu kazima. Batwemereye kuramforsa, bakatwemera mu iyi migwi yindi tuba twahuye kuva muri quart de finale, hamwe amashure yabo aho baturuka bitwemerera bakabadutiza, ndazi ko twoca tugenda dufise inguvu zikwiye kandi tukazana intsinzi iyo tuzoba twagiye, ko tugiye kubandanya dutegura. Mu ntara ya Bubanza turiko turahabona urwaruka rutari ruke rwijukira umupira w'amaguru na cane cane rw'abakobwa. Mbega akabirya n'akahe muriko murakora mu ntara ya Bubanza, ko tubona ko umenga umupira uriko uratera imbere cane mu gisata c'abakobwa? Ego cane, murakoze. Jewe nko kw'ishuri ry'iwanje nsanzwe nyoboye, mu bisanzwe umupira w'amaguru w'abakobwa, ku mugwi w'abakobwa narawuhaye ikibanza, muga sinahevye kandi n'umu w'abahungu. Mugabo bivanye n'uko hariho abakobwa nsanga kenshi bariko barerekana impano bafise. Nk'ubu nobaha akarorero, nk'ubu équipe nationale yagiye gukina muri Congo, harimo umwana wiwanje yiga mu mwaka wa gatandatu yaserukiye équipe nationale, yagiye ajanye n'abandi bavuye ngaha nyene mu myiteguro. Ubu baraye bakinye na Congo ejo, bisigura yuko match retour bazoyikinira mu Buganda. Ivyo byose rero biratuma abana banje b'abakobwa bamaze kubona nk'uyo mwana ariko araserukira igihugu, bamukuye mu ishuri mu mwaka wa gatandatu agiye guserukira igihugu, biratuma nabone baca biyumvamo kugira ngo barabe yuko bomera nk'uyo mukobwa wundi mugenzi wabo. Hoba hari intambamyi mubona zotuma mudashika kwihangiro mushaka gushikako mwa zino nkino nk'abagiye guserukira igihugu cacu c'u Burundi? Intambamyi ntizobura, kuko nk'ama entraînements usanga agoye. Twebwe ahantu tuba ishure riri ku mutumba wa Murama, umutumba uri muri zone Rugari, ahantu atakaburimbi cayo. Bano bwa tuje kugira ama entraînements, dushike kuri synthétique, bidutwara ama déplacements menshi. Amashure y'ubu nayo uburyo bwayo usanga hari igihe buboneka yaraheze. Sinzi nk'ahandi, muga twe nko kw'ishuri iwacu uburyo buza kuboneka bwarakoze, ari nko kuriha amadeni. None mu bushikiranganji, mu byo bujejo harimwo indero, ndetse mbere n'ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi, hari ico mwobasaba kugira ngo zimwe muri zo ntambamyi muvuga ko mufise zishobore kuba zotorega umuti, hama kugira ngo mushobore kwitwara neza? Ico tubasaba, bakoraniye hamwe, kuko n'ubundi zino shampiyona baziteguriye hamwe, nuko boja hamwe bakatubaza ati: "Mbega ko mugira muserukira igihugu, mubona mukeneye iki?" Hanyuma ibyo tubabwiye nabo bakavyumviriza, kuko intambamyi twagize ejo bundi aho duherukira gusohoka, twagumye nk'uku tutazi mbe bazoduha ijezi tuzokwambara, mbega bizogenda gute, bazoduha ibirato. Byose twagiye kubimenya hanyuma. N'ibirato wanashaka imwe twabiguriye hariya i Tanzania, Dar es Salaam. Vyumvikana rero yuko ubu natwe twarabibonye, tuzoyobaza kare, twitegure kare, tuzoguma tuvugana kugira ngo turabe yuko kino gikorwa twogisozera amahoro. Mu by'ukuri nivyo gushima. Kimwe gusa turasaba yuko boshiramwo intege, kuko birashika ugasanga twebwe tukavyiyumvamwo, mugabo tukabura uburyo bw'ingene twoshobora natwe kugira ngo dufashanye n'ubushikiranganje ico cifuzo ciza. Mugabo ariko biratusha tubura uburyo. Twasaba rero yuko rero mu by'ukuri boshiramwo uburyo kugira ngo natwe, nk'uko bamaze kubishira imbere, natwe tubandanye dushigikira gutyo ubushikiranganje, na twebwe nabwo buturongoye, tubashe dufashanya bamwe bamwe mu byo bashoboye. Abafise abakinyi tubakoreshe, n'abafise uburyo nabo babushiremo kugira ngo kazoza kabo kaze kagende neza. Muravye ingene intunganywa y'ano mahiganwa atunganije, birabashimisha? Mu by'ukuri uko bitunganije, oya, ntitubishima, kuko bitunganije ukuntu mu by'ukuri ikijanye n'uburyo ni ikintu usanga kenshi niyo baduhamagaye kugira ngo abakinyi aho barara ni ahantu atamazi, ni ahantu atamatara. Mu by'ukuri murumva yuko umuntu agiye kurara ahantu atamatara, atamazi, gica kiba ikibazo kidasanzwe, na cane cane nko ku bana b'abakobwa bobo murumva yuko bica biba ibibazo bindi vyiyongera ku bindi vyari bihasanzwe. Twabasaba yuko iyo hageze yuko imigwi iza kwitegurira hano, boyifasha haba mu buryo bwo gukina, haba mu byo gufungura, ndetse no mu bindi byose vyankenerwa, kuko murazi yuko aba bana baba bavuye mu mihana y'abantu. Sama équipe twovuga yuko afise abantu bayafinansa, baba bavuye mu mihana. Nico gituma rero bategerezwa gufatwa mu minwe, bakabatera intege kugira ngo babahe ivyo bakeneye, kugira ngo nabo bashobore kugira gute kwerekana impano zabo basanganye. Muyobozi, tubipfurize intsinzi. Murakoze cyane. Mashariki TV tubashimire. Murakoze cyane, natwe turabashimiye.